Straight. Upper. Upper. Just straight. Apat. Mag-umpisa ka na dun. Umpisa ka na. Just straight. Upper. Hook. Straight. Upper hook straight. 1, 2. Wala masyadong yung masyado ka. Mas lalo ka nga ano yan. Bababa. Kapag nagano'n nyo, yung ano, pwede tumigil. Tigil ka lang para ano, pagdagan yung takid mo. Jab. Yan. Jab. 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 Tatlo.